Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv yuav rov qab los kaw ib qho neej neeg me me aiv luv luv tso hauv no, nws tsis ntev na, qhov no ces nws yog ib qho teeb meem tshwm sim luv luv xwb es kuv muab kaw tso hauv no los nej tuaj hnov los yog koj yog tus tswv uas koj ho tau ua li no rau es qhov teeb meem no los koj yuav tau txhob chim thiab, yeej muaj tseeb li ntawd kuv thiaj hais na. Ces qhov teeb meem no no ces nws yog tshwm sim rau kuv pog, ces kuv thiaj yuav muab nws coj los piav me ntsis tso hauv no. Nyob rau xyoo ntawd yog xyoo 1983, lub caij yuav luag noj peb caug ntawd na, ces ua ntej ntawd mas nom tswv Nplog liab luag yeej hais tias txiv qhaus zoo zoo nqi no yom, ces zej zog luag yeej hais li ntawd ces kuv pog thiab kuv niam peb no mas peb tsis muaj txiv lawm, kuv txiv mus Thaib teb lawm ces tshuav peb, kuv thiab kuv tus niam hluas thiab kuv pog thiab kuv niam xwb, tshuav peb plaub leeg. Ces kuv txiv mus Thaib teb lawm na, ces peb tsis muaj txiv lawm ces peb nrog Hmoob nyob hauv lub zos ntawd ces peb nyob hauv zos Tiaj Khaub Xib, nyob puab ntawm Phaj Luj thiab Nab Fias ntawd na, peb lub zos na. Ces kuv pog peb twb mus de de txiv qhaus puag pem tej nyuag ntsaws hav lauj, peb mus de puag pem roob Phwv Huaj lauj. Ces muaj ib zaug ces kuv pog peb twb mus de puag tim uas mus rau tom Mos Oo es mus ntawm lub zos lawv hais tias zos Pham Hiab no es mus rau hla tus dej Naj Theem, ces rau sab tid ces mam mus yos tim cov roob tid, peb twb mus de ib zaug txiv qhaus rau tid thiab na. Ces peb mus de ib xuj txiv qhaus tim los thiab, ces peb cov txiv qhaus yeej ntau tsawv lawm, ces tag nrho cov txiv qhaus ces nws muaj 14 lus lawm. Ces lub caij thaum ntawd no ces yuav poob rau lub caij uas sawv daws twb de txiv qhaus tag lawm os, ces lawv ho muaj ib pab lawv sib yaum tau lawv yuav mus muag txiv qhaus lawm puag nram Paj Xas no ces peb muaj ib nyuag tub, ib nyuag nus Hmoob Lauj ntawd mas nws niam nws txiv mas hu ua Nyiaj Tswb Lauj no na. Txiv Nyiaj Tswb thiab ntxawm Nyiaj Tswb nkawd no ces kuv tsis paub tias nkawd muaj cov me nyuam yau pes tsawg tus na, tab sis lub caij ntawd mas raws li qhov kuv nco qab thiab kuv paub no ces nkawd muaj ob tug tub hlob, ob tug tub tiav hluas. Tus loj hlob kiag hu ua Npis no, tus yau ces hu ua Tooj no. Ces Npis no ces Npis nrog txiv Nyiaj Tswb mus puag tim zos Thav Xes ces nkawd los rau nram Dej Tshuam ces Nyab Laj muab Npis tua tuag lawm. Ces thaum no txiv Nyiaj Tswb ntshai ces txiv Nyiaj Tswb thiaj khiav mus rau puag tim Naj Maib lawm. Ces thiaj tshuav Tooj thiab ntxawm Nyiaj Tswb lawv nyob. Ces thaum Npis tuag tas ces lawv thiaj muab nyab Tooj, nyab Npis coj los txis rau Tooj, ces nyab Npis thiaj los ua nyab Tooj lawm. Ces thaum no Tooj thiaj tuaj hais rau kuv pog li no na, hais tias pog Nom, kuv pog mas nws hu ua pog Nom Tub no na, ces thiaj tuaj hais rau kuv pog hais tias pog Nom, es peb yuav mus muag txiv qhaus, yog koj kam no ces tsis muaj neeg ev koj cov txiv qhaus es no koj laus koj mus tsis tau ces muab koj cov txiv qhaus rau kuv ev coj mus muag, es koj muab li cas rau kuv los kuv yuav li ntawd no. Ces kuv pog txawm hais tias o me tub, yog tias koj ho kam ev los koj tsij pab ev coj mus muag mas. Koj ev coj mus muag es muag tau li cas no ces koj nqa los es nim no kuv mam muab me ntsis rau koj, thiab koj mus no ces koj muag tau no ces koj yuav kom tau ob kis nyiaj hob los rau kuv os. Kuv niag laus ces kuv pheej xav tau ib qho niag nyiaj coj los nim no nyob nrog nraim yus. Nws mas cov laus li kuv pog lawv mas lawv khuv khuv xim yom, ces lawv ib txwm mas lawv tej me nyiaj npib nyiaj hob ces lawv yeej muab xaws hnab zoo zoo ces ntim cia xwb os. Ces nws yuav kom Tooj pauv ob kis nyiaj hob rau nws, nws yuav muab khaws cia thiab no ces thaum no nws thiaj muab tag nrho peb cov txiv qhaus rau Tooj ev mus na. Ces lawv mus tau muaj xya yim hnub ces lawv los ces thaum no ces Tooj coj cov txiv qhaus muag tag ces Tooj los ces Tooj cia li tsis kam muab nyiaj rau nws lauj. Ces xyov Tooj ho tuaj hais Tooj li cas rau nws ces Tooj tsis kam muab nyiaj rau nws ces ho tsis yog Tooj ib leeg mus xwb lauj. Ces thaum no ces ho muaj cov neeg hauv zej zog lawv ho mus ob peb tug ces no peb ho muaj, kuv pog ho muaj ib tug vauv es nws yog kuv txiv yawg tam sim no na, ces kuv txiv yawg kuj nrog lawv mus thiab. Ces lub caij ntawd mas nws yog kuv tus yawg laus os, thaum ntawd mas kuv tseem yau ces kuv tsis tau yuav lawv tus tub ces kuv tseem hu nws yawg laus. Ces yawg laus los kuj nrog lawv mus thiab. Ces thaum no ces kuv pog thiaj mus nrog yawg laus tham ces ntshe yawg laus thiaj qhia hais tias lawv coj mus muag tau nyiaj li cas li cas na. Ces thaum no ces kuv pog thiaj li mus hais rau nais npab Nyiaj Pov, peb tus nais npab mas hu ua nais npab Nyiaj Pov no na. Ces pog thiaj mus hais rau nais npab Nyiaj Pov ces nais npab Nyiaj Pov thiaj li tau luag tej laus hais tias luag ua nais npab luag yeej coj ncaj no mas luag yeej coj ncaj tiag tiag os. Ces thiaj mus hu nws tuaj ces nais npab lawv thiaj nug thiaj hais ces thaum kawg ces nws thiaj lees los them 2 kis nyiaj rau kuv pog. Ces dua li ces nws tsis kam muab lawm na, nws tsuas hais tias no nws pauv tau 2 kis ntawd xwb ces nws muab 2 kis ntawd rau pog xwb. Nws hais ntawd xwb ces nws cia li tsis kam them ces nws cia li muab 2 kis nyiaj hob rau kuv pog xwb ces kuv pog muab cov txiv qhaus rau nws ces kuv pog cia li tau 2 kis nyiaj hob li ntawd xwb na. Ces kuv lam muab tham tso hauv YouTube li no rau peb sawv daws tau mloog hais tias ua neeg nyob yog yus pom luag sab nraud xwb yus tsis paub sab hauv ces yus tau txhob yuav muab khoom rau luag muag los yog yuav ua lag luam nrog luag los yuav tau ceev faj na cov phooj ywg na. Ces kuv pog no mas nws yog ib tug laus lawm yom, ces lub caij ntawd mas ntshe kuv pog twb yog thaj tsam li 60 los yog 50 tawm xyoo rau 60 ntawd na. Ces no kuv pog yeej yog ib tug neeg laus lawm ces ua li hais ntshe yus nyob nrog lub zej lub zos ces yus tsis muaj txiv tsis muaj tub ces luag saib tsis taus yus luag thiaj ua li no rau yus na. Ces kuv thiaj li muab coj los tso hauv YouTube no khaws tseg cia. Nim no ces kuv pog twb nruam sim lawm tsis muaj leej twg paub tej neej neeg no lawm, tsuas yog tshuav kuv tus no tseem paub, kuv niam tseem nyob, kuv niam kuj tseem paub txog cov neej neeg no. Ces kuv tus niam hluas ces lub caij ntawd nws tseem yau yau nws haj yam tsis paub txog na, ces nim no tshuav kuv niam wb thiaj tseem nco tej no. Ces kuv thiaj muab kaw tso hauv no, nej leej twg tuaj hnov los nej yuav tau zam txim rau kuv tus no thiab. Tej zaum nej kuj xav hais tias yog cas kuv thiaj muab cov teeb meem tshwm sim rau kuv tsev neeg coj los hais yom. Tab sis kuv yuav muab coj los kaw rau hauv no es khaws cia rau YouTube pab khaws cia es nyob nyob tej me tub me nyuam leej twg tuaj hnov los lawv thiaj paub hais tias zaj no yog yus zaj los yog tshwm sim rau yus tsev neeg no na. Es nyob zoo nej sawv daws cov phooj ywg, ib ob hnub no kuv tseem yuav tuaj kaw dua ib zaj tshiab uas yog cov neej tsa Hmoob Xyooj lawv ho ua rau kuv pog thiab os. Ces koj tus tswv uas koj ho tau ua qhov teeb meem no rau kuv pog los yog koj hnov no los tuaj comment rau hauv no los tau na, kuv tsis xav li cas. Vim rau qhov hais tias kuv tsuas hais raws li qhov muaj, hais raws li qhov koj tau ua xwb, yog koj tsis yog yuav coj los ua plaub ua ntug. Niaj hnub niam no ces peb ib leeg mus nyob ib sab ntuj tsis paub hais tias koj nyob li cas, peb ho nyob li cas lawm es kuv muab tso li no rau hauv no es nyob zoo nej sawv daws os.